Ламаз Ӏалашо ю, я и Ӏалашонна юьгуш йолу хӀума ю? ХӀун эр дара аша? Марха иза Ӏалашо ю, я и Ӏалашонна юьгуш йолу хӀума ю иза? Масала, хьиджаб. Иза Ӏалашо ю, я и Ӏалашонна юьгуш йолу хӀума ю? Ламаз иза Ӏалашо яц. Марха иза Ӏалашо яц. Хьиджаб и духар дуй, иза Ӏалашо яц. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رب صائم», хийла да хир ву аьлла, марха кхобуш. Амма хьагваларий, мацваларий бен цуьнан цхьа ял йоцуш. И марха кхобучу заман чохь иза къовлу зур, вон дош дуьтуш вацахь, и харцдерг дуй, цуьнца и Ӏамал еш валахь, и харцдерг лелош валахь, цуьнан хьагваларий, цуьнан мацваларий оьшуш дац боху Делан Элчано Далла. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, и марха иза Ӏалашонна юьгуш йолу хӀума ю, Ӏалашо яц. Ламаз, масала. Дала Къуръан чохь ма аьлла: «أقم الصلاة», ламаз делахь, стенна деш ду и? Ӏалашо хӀун ю? «لذكري», со дагаваийта. То есть, ламаз иза лами бу, Дела дагаваийтаре юьгуш болу. Кхетий? Марха иза лами бу, Делах кхере юьгуш болу. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма аьлла: «كتب عليكم الصيام», шуна тӀе марха дина Дала. Хьалха хилла болу нах буй, царна тӀедиллийтира. ХӀун бахьана долуш дина аьлча, «لعلكم تتقون», шу кхоьруш хилийта Делах. ТӀаккха юха хьалоцу вай хьиджаб. Хьиджабе Ӏалашо хӀун ю? Зудчо шен сий лардар, боьрша гал ца ваккхар, оцу боьршачуьнга питана ца дар. А хьиджаб иза Ӏалашо яц, оцу Ӏалашонна юьгуш йолу хӀума ю-кх. Хорошо. Хьиджаб лелош ю, амма цуьнан Ӏалашо лелош яц. Дом дуй оцу ламех? Хьоьхь лами бу, но хьо тхов тӀе хьалаволуш вац. Дом дуй цуьнан? Масала, марха кхобуш ву хьо, но оцу мархин Ӏалашо юй, хьо ларъеш вац. Дом дуй цу мархах? ТӀера дело хьо марха. Амма ял хьан ца ийци ахь цуьнан. Хьиджаб леладар цо тӀедогӀу бахьана долуш тӀера делла цуьнан. Амма цуьнан Ӏалашо хьан ца ийци цо. И хьиджаб тӀехь йоллушехь, цо шен сий лардеш дац. Хьиджаб-м ю цуьнан тӀехь, но цо шен сий лардеш дац. То есть, Ӏалашонна ца кхечи-кх иза.